Hea vaataja, täna räägime viinast. Olgu kohe öeldud, et meie peres ei tarvitatud kunagi viina ega muid alkohoolseid jooke. Isa oli baptistikoguduse pastor ja oli endast mõistetav, et usklikud viina, veini ega õlut ei joo. See ei tähenda, et meie kodus poleks kusagil kapis viinapudelit üldse olnud. Ema ütles ikka, pudel viina peab olema, kas kompresside tegemiseks, kui keegi on haige, või siis surnu pesemiseks. Olime kõik noored ja igavikku lahkunuid veel polnud, küll aga kulus viin ära haiguste puhul. Meie arusaam maailmast oli väga kaine ja selge. Siis tuli aga sõjaväeteenistus Nõukogude armees. Kuigi ka siin oli alkohoolsete jookide tarvitamine rangelt keelatud, juhtus seda siiski ikka jälle ja eriti palgapäevadel. Pärast noorte aega ja esimesi õppusi tundras otsustati meiegi patareis seda koos noorsõdurtiga tähistada. Koguti palgad kokku ja keegi käis all linnas ning tõi 5 pudelit valget viina. Sööklast toodi plekist kruusid ja viin hakkas voolama. Järjekord jõudis minuni. Ütlesin, et mina viina ei joo, sest olen usklik ja baptist. Kõik hakkasid selle peale naerma. Lora jutt, küll me su jooma õpetame, lausus keegi. Jäin ikkagi oma juurde, selle peale kõlas, kas jood või me paneme su jooma. Mina ei joo. Siis tõmbasid kaasvõitlejad mu voodi peale pikali, kiskusid suu lahti ja hakkasid viina sisse kallama. Aga see kibe vastik vedelik purskas üsna kergelt ka uuesti välja. Pärast mitmed katset vägijooki manustada mehed loobusid, sest kallist kraami ei saanud ju niimoodi ära raisata. Lõpuks kõlas purjus meeste kokkuvõte. Kristlane sa ei ole, sest õigeusklikud joovad viina, sina ei joo, järelikult oled antikrist. Nii ma siis saingi tunnustava nimetuse baptist antikrist. Viinaga enam ei kiusatud. Aasta möödus ja pärast suviseid õppusi oli jälle tähistamise aeg käes. Viinad toodi alt Murmanski vanalinnast ära, kuid siis tuli hoiatav uudis. Ohvitserid olid aisu ninna saanud ja tullakse kontrollima. Tulidki patarei komandör, polgu ja patarei korrapidaja ohvitserid tulid kasarmusse sisse. Mehed rivistati üles ja hakati viina otsima. Alul otsiti läbi kõik kõrvalruumid, siis hakati kasarmud läbi tuulama. Voodi, madratsid pöörati pahupidi, padjad kobati läbi, öökapikesed kisuti lahti ja asjad laoti välja. Mehed seisid ja närveerisid. Kusagil pidi see viin ju olema. Lõpuks jõudis läbi otsimine minu kapikeseni ja vaata imet, piibli ja Palgu raamatukogust laenutud Puškini ja Hertseli teoste tagant ilmusid välja 3 pudelit valget viina. Kõikide pilgud pöördusid minu poole. Ütlesin, et minu omad need pudelid pole ja ma ei tea, kes need sinna pani. Seda aga usuti ja uskusid nii kaasvõitlejad kui ohvitserid. Aga keegi ei tunnistanud neid pudelit ka omaks. Siis kästi meestel kasarmu põrandas olev luuk avada. Seda luuki kasutati eelkõige kasarmu põranda pesemise puhul, sest sealt aeti lihtsalt tavalist pesuvesi suure švaabraga alla. Nüüd aga valas patarei ülem kurva meesterivi ees isiklikult 3 pudelit kallist kraami samasse auku. Kasarm haises selle piduliku sündmuse tagajärjel
veel terve nädala viina järele. Baptistist Antikristusele see hais aga külge ei hakanud. Muidugi võiks targemat täna öelda, et piibel ei räägi kusagil destilleeritud viinast, küll aga veinist ja õlust. Mina olen aga tänulik oma koduse kasvatuse eest ja nagu ütles üks perestroika aegne vene kindral Aleksander Lebed, kui kõik on purjus, peab vähemalt üks mees kaine olema. Aga seda mõtet kuulsin ma alles 20 aastat hiljem. Head vaatajad, tänu selle aja eest, mis te võtsite ja soovin teile kõike head, kohtumiseni.